Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte slime yapıyoruz. Şimdi malzemeleri size anlatalım. Slime jeli arkadaşlar. Sim, boraks, tıraş köpüğü. Aynen. İlk olarak slime jellerimizi dökelim. Tamam. Hepsini dökelim. Ben sarı takımım. Abim de yeşil. Bayağı var. Benimki sanki böyle turuncu gibi görünüyor. Bir tane yeter mi aslında? İkisini de dökelim yani. İkisini almışken. Ey baloncuk çıktı. Havada uçuştu bir de. Tamam. Ben ikinciyi döküyorum. Abi onları böyle koy. Ne? Ha tamam. Diğer kalanlar aksın. İkinciye geçtik ki biraz büyük olsun. Ya şu şey beni çok rahatlatıyor arkadaşlar. Sizler rahatlıyor musunuz? Akışı çok güzel ama dümdüz akıyor ya. O beni çok rahatlatıyor arkadaşlar ya. Yani. Herkesin rahatlatıyor. Evet. Çok güzel görünüyor. Baloncuklar çıkıyor en sonunda da çok güzel. Evet kardeşim. Ben döktüm. Hadi sen döktünüz. Şimdi tıraş köpüğü dökeceğiz. İlk ben dökebilir miyim? Hadi sen dök. Çalkalayalım. Çalkalamana gerek yoktu ama. Şöyle şuradan bunu sessiz dök. Tamam yeter. O kadar. Bu ne ya? Şimdi ben simi sen köpüğün üstüne mi dökeceğiz? köpüğün üstüne dökeceğiz. Şimdi ben biraz karıştırayım. Çok fazla pufuduk olacak benimki. Arkadaşlar bizim boyamız yok. O yüzden slime jelleri zaten bizi etkileyecek. Slime jelleri zaten. Slime jeli ne renkse slime de o renk olur. Bir şey diyeceğim. Çok mu kattık acaba ya? Çok pufuduk olacak ama yani. Çok güzel. Arkadaşlar herhalde biz yok. Herhalde tıraş köpüğünü fazla abarttık diyebilirim ama İstediğimiz zaman bence de biraz fazla abarttık. Şimdi de iyice karıştıralım. Sonra sime geçebiliriz. Evet. Slime jeller iyice tıraş köpüğünde erisin. Arkadaşlar bu sıktığımız tıraş köpüğü slime jelin rengini aldı, yani götürdü. Biz de o yüzden parmak boyası. Yani parmak boyası sayılır. Gıda boyası gibi. Siz isterseniz her şeyden boya katabilirsiniz. Bizim evde parmak boyası vardı. İstediğiniz gibi. İstediğiniz boyalardan katabilirsiniz. Aynen. Bizim evde parmak boyası olduğu için biz ondan katmayı tercih ettik. Şurada şunu şöyle. Biraz daha istiyor. Ben karıştıracağım. Şunu kattığım boyaları şu kenarda karıştırayım. Dengelemezse de iyice Şunun içine koyayım arkadaşlar şimdi. Evet. Benimki yaptı. Hafiften yapalım arkadaşlar. Boraksımızı ekleyelim. Abi boraks boyarken ben biraz daha boyayı abartacağım çünkü. Boyayı o kadar abartma. Yani abartırsak bayağı mosmor olur. Evet. Birazcık katılaşmaya başladı. Arkadaşlar iyice karıştırdık. Ben biraz boraksı dök. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tamam, iyice döktük. Karıştırayım. Öncelikle biraz sulanıyor tabii ama sonra iyice karıştırdıktan sonra katılaşıyor. Boraksan bayağı biraz dökmeniz lazım arkadaşlar. Katılaşmasına yarıyor. Hemen katılaştı bile. Bakın abi hemen katılaştı benimki. Hemen. 2 dakikada. Benimki bayağı katı oldu ya.
Benimki de bayağı kötü oldu ya. Hiç ümidim yok. Yine de. Slime olacak mı ki? Benimki hemen oldu ki bak. Çok tıraş köpüğü kattık ama. Ben sana diyeyim. Çok tıraş köpüğü kattık. Ben de elim sıkmıştım. Ben iyice her yerini dökeceğim. Tamam bana da bırak. Varmış zaten. Arkadaşlar şunun görüntüsünü size göstermek istiyorum. İçinde parıl parıl parlıyorlar. Seni biraz bayağı katmamız gerekiyor. Çünkü parlaması için seni katmamız gerekiyor. Biraz çok koyalım. Çünkü simliği çok seviyorum. Arkadaşlar şunu bakar mısınız? Abi istersen sen de gösterebilirsin arkadaşlar. Tamam, zaten ben göstereceğim. Biraz daha karıştırayım. Bir şey yaptım. Şöyle komposta gibi oldu. Benim hiç ümidim yok vallahi silah. Benimki yani sanki biraz tıraş köpüğündendi. Çok fazla kattık ya. Keşke seni dinlemeseydim. Oha! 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 Şimdi biraz abart. Her şeyi abartıyor kızım sen. Ama daha dökme. Oha sim bitti. Simi bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ya, simi bitirdi. Full ağzına kadar doluydu o. Bu ne Ya ya? ağzına kadar olmasa da. Yarısı. Benimki hemen katılaştı. İyice. Arkadaşlar sanki bu yoğurduk. böyle oldu. Kıvam çok güzel oldu. Bakın şöyle. Hoppa. Hoppacık. Ben de alacağım. Ne içelim biz arkadaşlar. Çok sim oldu benimkinin içinde. Üstü çok sim oldu. Ya rengi de güzel oldu da o slime jelini tıraş köpüğü slime jelini yani slime jelinin rengi olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum ben. Evet, mecburen boya katmak zorunda kaldık. Aynen mecburen boya katmak zorunda kaldık. Ve ben Tıraş simi köpüğü bitirdim. slime jelini aldı. Aynen ya Esra simi bitirdi. Yani çok simli seviyorum aslında yani. İçinde simler görünsün severim. Yapamadım ya. Hayatım- Boncuk yapacaktım artık. Hayatımızda ilk kez slime yapıyormuş gibi. Yani o kadar da çok güzel olmadı ama. Birden abim olmayacak telaşına girdi. Evet. Arkadaşlar ilk Esra, defa aynen, ilk yapmamıza defa rağmen yapmamıza rağmen çok güzel oldu yani bizim yani açımızdan. güzel oldu. Bir de ilk defa tıraş köpüklü slime yaptık. Normalde hep slime jelle yapıyorduk. Sadece Şimdi- slime jeliyle Yani boraksla slime jeliyle yaptık. boraksla yapıyorduk. Şimdi daha güzel Tavuk. oldu yani. Tavuk. Böyle. Ciğer. Kırmızı olsaydı tam bir ciğer olacaktı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.